siɣisi ŋɔ maa, man di n-daa gari a dini. A jila pɔŋ ni nimbili yiŋga ŋɔ maa, man di n-daa gari a dini. A jila shiri nimbili yiŋga ŋɔ maa, man di n-daa gari a dini. To amaa ka m marafa kuɣili m-bala ka a zaŋ na ti ŋme ma maa paɣisari kpee. Guli o kuligi soli ka o yina ka a min o nya taba. Guli o dari ni soli ka a nya o bɔh o, amaa di kana ti paai ma ŋun bɔh o ni n zaŋ n nuu shihi a di zirigi. To bɔhim o ni nyin ka o bɔra, ka kana ti bi nya a, ka zaŋ ni o zaŋ mo man ni paɣ nyaaŋkur daraŋ ŋɔ maa ni a min o dana ni dana n-laɣiri a min o bee o malila o da gɔrili ka a fa doo ŋɔ ka chɛ o. M mi di shɛhira ka dana n-kuhiri dola, ka nyina paɣ viɛlli n-liri ti na maa. N kamina ni nti yɛl a yaa, ya n-ŋɔ yaa, ya ka a yaa yaa nini yaa ka chɛ m-be dan naa. A nya ya, bɛ ni ku yi bɛ tamali maa n-kuna, a bi chaŋ shikuru mani n-chaŋ. Ya mani n-chaŋ shikuru ka zo n-doli danaa, bɔ ka a mi nya ka doli danaa? Yaa yihi ma a nini ka chɛ danaa ni kana shɛli zuɣu m-bala. Lihima, nyama, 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 a ni tooi chaŋ ni, to a yihi ma a nini ka chɛ danaa, n yɛn yi dani m-bala, di zuɣu ka n kana maa. Oi! Man ni lihira maa ka a viɛlim zuɣu ka n lihira, ka a binshɛɣu zuɣu. A bi yi yili ŋɔ ka ŋmaligi gɔha, bɛ ni yɛlila so yɛla ka ni nyin yɛla. A bi nya ni yɛri ka o na ʒɛya? A bi yi yili ŋɔ ka yi ŋmaligi gɔha, bɛ ni yɛlila so yɛla ka ni nyin yɛla. A bi nya ni yɛri ka o zaya? Yaa yim yili ŋɔ, yim yili ŋɔ! Chɛ ka o yina ka yi ti bu taba n-wuhi tab paɣisarilim din ka m-bɔri ni n niŋ. A ʒe nimaani ka m paag a. Binyɛr chaɣ ka maa ti bɔri ni ti tu taba ni ti tu taba. Mɔɣili kom di yaa chaari lu. Di yaa chaari lu. Yɛri kom di yaa chaari lu. Di yaa chaari lu. Ka a sahi yi kpaŋ yi maŋa. Ka daa pumpɔŋɔ yi kpalim kpahiri ŋɔ. Ka a sahi yi kpaŋ yi maŋa. Di ŋɔ yi kpahi biɛla pahi yi ni chɛliya lala di pa niŋ maa. Amaa maa nyɛ jɛŋ ya ma ya ka ŋma di bini maa ka mini ba i ka mini ba kpa Piɛla ka nyɛli viɛn yɛla Ka gbubi tuma yaa nyɛli. Bɛ yaa chɛ a ka a waa kpaai ni a dam bahi ka ti niŋ dini. O yɛla saɣim dimi yaa nyɛli. Di ŋɔ mi daa ʒiya ko tuɣi ya yi tuma naa ni sabi laara ti paɣaya pam ti ko yi ti kaai ti kaaya. Ti paɣaya. Kpɛma kpɛma ha. Mɔɣili kom di yaa chaari luye, di yaa chaari lu. Goliga kom di yaa chaari luye, di yaa chaari lu. Mɔɣili kom di yaa chaari lu. Biliga kom di yaa chaari lu, di yaa chaari lu. Kobili kom di yaa chaari lu, di yaa chaari lu, di yaa chaari lu. Oi, a jiri. A nyɛ din niŋdi kpɛŋ ŋɔ maa, o di di ku bahi. Eh, a nyɛ ŋɔ. Ŋɔ ya, a eh, nambɛsi bɛ a a a paɣa maa niŋ. N paɣa maa. Oi, ma paɣa maa niŋ mila Oi, zaa. niri maa gba maya. A mi de. Nyɛ ma nya. Eh. Buku muni n kuli pa o buɣa maa zuɣu. La? Nyɛ ma. Eh, eh. Man gba nini maa la ku bala, nyɛli mi. A yi paɣa biɛɣu kpɛ ŋɔ o kpɛ kani. A dila yɛla ka o kpɛ dɔn zuɣu. Wula? A ni wula o kpɛ kani wula. Kana o kpɛ biɛni. A ti ti yɛla ka ti ti di ti ti zabi. La? Eh di ti niŋ mana zabi. O ŋun dɔn ŋɔ bɛ ŋɔ. Ŋun dɔn n zuɣu maa. Yɛrɛ ma yaŋa ya. O kpɛ ni mo. Inshallah. Eh na o niŋ a kpari ka niŋ dini. Wai ma mi Naawuni chaɣ ti gbubili maa. Eh a a. N ba yi bi kpi ti naan tooi niŋ. Ma yɛri ma yaɣa o kpi maa gbari niŋ ka nyaɣi n pam. Ni so ni o yi kpi ka she ma ʒiya tuɣum. Ama biŋ ya, ŋɔ bi zaŋ niŋ lɔtu. duunsi zuɣu ka yi zaŋ li yina ti lo sambani yu. Wari ku be kpi wula ka ti yɛn niŋ n-deei? N nya ban bɔŋɔ nima. Kai! Bɛ ni ka kpilimi n kpari kpɛŋɔ maa, a ni Ni so o nuu yi kpi ka so yɛn ʒe duɣu m-mali. Ma din nyɛ kpɛm bala. Ba ni bɛ dini maa. Wai! Gbaŋ Kula sɔŋlana. A mi gbaŋ lan kpɛm saa. O mi gbaŋ lan pila o kpɛmya. O ma kpɛma. Hey! Gbaŋ la. Eh, bawla. Pa mana su yaŋ. Ya pa mana su yaŋ. Ni bɔri na baŋ shɛm bala. A shia ŋɔ ka a gili na. N ya yaŋ daa shili ka bɔri ti dee nabi bo. Nabi galima. Wai! Ke nim ni be shɛli ŋɔ maa. Man tɛhi ni dee m ba Simbo ni a bihi maa m-mali mali kawana ŋɔ ka n kana ni bɛ ti dɔni ka kpaɣi o ma dee dunsi bini na ti lu ka a ti nyɛ nyin gbaŋlana. Ka nyin chɛ n-vihiri li yaŋ ŋɔ zɔhi n-gubiri ti. Zɔhi n-gubiri ti ka ti je ka zaŋ na ti lo m-beni. Gbaŋlana. Ka a chɛ n-vihiri di zuɣu. M mini a su yaŋ ŋɔ. Gbaŋlana chaɣ m-bɔhi. Yi jɛmdi zɔhi gubiri ya, ka yi bi chɛ naɣikpahi ni ti tuɣili yi maŋ nyɔhi. Yi bi nya. Niriba nya ti. A, a, m ba wula, mi ka chaŋ su yiŋɔ ka ti zaŋ na m-boli naɣilaa. Nira, pa kpe nyɛ ma yiŋɔ. Baŋ a yɛli ni nyin su yiŋɔ. Ma su yiŋɔ. Nyin su yiŋɔ. To a ni ti chɛ yiŋɔ. Wai! N ti ŋuni. A ŋma A ni ti yiŋɔ. N ti ŋuni. Nyama. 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 Dugu ma pa chɛri tuma ŋɔ maa. Ŋun ma. Ŋun bɔbili maa. Dugu ma pa chɛri tuma maa bɔbili maa dini n-chɛbu. Oo gbaŋlana, liman paai shɛm, nyin ninkuri ŋɔ nyin nyɛ yiŋɔ gbaŋlana, nyima a ti yiŋ ni paai shɛm, ka a ti zaŋla bia ʒi ŋmana tia gbini n-niŋ ni taŋkpa luɣi saa gbaŋlana. Eh? N doli ŋuni? Tabili. Na, awuraba. Yiŋnima? Na, a duula m-be wula? Na, di gbihira. Ma alaafee. Alaafee m ba wula. Zaŋ yi tamali nima. Mr. Hamza. Oh, bo? Mr. Hamza. Mr. Hamza. Oh, hey, Hamza, Hamza. Kasi. Kasi. To yin eh ni na nye yin ma gba yin nim ko do ŋmandi to to zuyo wa yin bin ŋmani Dagban gba ka ti mali Dagban yuli la kasi so kam barila din din viɛli shee eh o na na barika ni to alaafee. Alaafee n ba wula. Eh n dɔɣiri kpɛm be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Kula ti ya ŋɔ? To, ti mi mini o n-di yɛn kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni, pirinla o daŋ yibu chaŋ puuni zuɣu ka lee n-deei n-chɛ ka bia zaŋ ti na ka ti kpɛna ŋɔ maa. Daliri shɛli din mi chɛ ka ti kpɛna ŋɔ maa bi yi shɛli, Naa bia o bipuɣiŋga yuli booni Paɣanaa. Oi! A ma m-bala? Tɔ! Ni garimaamli dee m-ba o lana. Ti tumla ti tuma. Ti mi tuma maa ni be shɛm maa laɣ bɔhibu buni n-nyɛ li. Ti booni li bɔnzali. Laɣ kpaŋda buni n-nyɛ li. Tɔ ka di niŋ daliri ka bɛ zaɣ bɔbili daa kana ti deegi lala laɣ paŋdi ŋɔ maa. Tɔ! O tab maa zaa yoya, ka ŋun bi yo, ka ti ti bɔhibɔhi halli ka ti nyɛla ni o lan ka Tamale tiŋ puuni, o zo n-kuna ya ŋɔ. Tɔ! Maulana, ka ti vihivihi hali ka ti nyɛla o zaŋ lala liɣiri ŋɔ maa na nti zaŋ mali o ba kuli. Ti mi lala laɣipaŋda ŋɔ maa ti bi tiri li ni di zaŋ li chaŋ ti tum tuun shɛli din bi yɛn yihi nyɔri zaŋ ti a, domin sɔhi baɣa di sa ti niŋ ka ti bɔri li ka di kani zuɣu. Din nyɛ ti ni kpuɣi napɔŋ kana ni a ti zaŋ ti paai nayili ka ti ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Ka liɣiri maa yi polo ka ti dii ti labi yiŋa. M ba Wulana, din kana maa, alaafee ka ti mi kana maa, ti bi kamina ni shintɔɣu ni. Lala yɛltɔɣa maa zuɣu. Ti bi tahi polinsi nuu ni, ti bi tahi ti ti polinsi. Yɛlimaŋ ti ku kamina nti ti paagi a ka a zaŋ ti kpe dama ti bɛ ni daa yɛn deei laɣipaŋ na maa ti niriba ayi ŋɔ nuu ni ka bɛ daa kana ti paai ka ti zaŋ gba n-gari tooni nti deei laɣipaŋ maa zaŋ ti ba. Di mi ni ti kana shɛm maa ti bi lan baŋ di soli ka ti di kani ti paai ba ka a zaŋ ti kpe ka ti deei laɣ. To. Maa mi ka Dagbaŋ bi nyɛ ti zaa. Lala ŋuna. Ti zaa niŋ fukumsi nim nuuni maa mi. Amma maa ni ʒiya ŋɔ a ku lan bɔri gba ni dee. Woi. Man ku je ninsal ŋɔ yɛla n kpɛbu. Woi lala ŋɔ ŋuna. To lala ashiri kanna ka di kani ŋɔ maa. Yɛlimaŋli yin ka ŋɔ maa na di viɛla. Domin yiŋɔ man nyɛ yiŋɔ zaa wulana. A mi chaŋ tiŋ ni ti yɛn kpe nayili, ka di pay wula n-zaŋ a kpe bee m ba kpana la n-zaŋ a kpe. A yi daa kpe nimaa ŋuna a bayi gooni maa, a bukaata ku mali.